Shalom people bakunzi bacu kuri Top Jesus TV. Ndabizi neza ko maze igihe muturindiriye kandi mukumbura, ariko turashaka kubwira ko Imana ikomeza kubikora. Turizera ko vuba cyane Imana izogombera tuzokomeza kuba dupostaregiye, ariko mutubabarire, ariko kandi tukomeze kubana natwe. Rero nashaka ko uno dusangira ibintu bikomeye. Nashaka kuvugana namwe abakunzi bacu kuri Top Jesus TV ikintu kijanye n'ubufasha. Hari abantu benshi mufise abantu mu muryango bakomeye, mbere ndetse bafise n'abagenzi bafise ibintu bishobora kubafasha, ariko tukibagira ico nshaka kuvuga kuno munsi, tukibagira ko dufise Imana yaremye abantu irema n'ibintu. Dushobora kwibaza ati mbega bigenda gute ngo dukure ivyizigiro ku Mana yaremye vyose tuyishire no ku vyo yaremye. Ico kintu nico Pawulo yavuze, aravuga ngo mwakuye icyubahiro canke gukunda Imana, ariko muja gukunda ivyabumbwe nawe yaremye. Rero kivuga ngo abantu bariko barasenga ibigirwamana bahevye Imana, uno munsi ivyo ndiko ndabona rimwe na rimwe turavuga ibigirwamana, turavuga gukunda Imana, turavuga kutayikunda, ariko nshaka kuvuga kino kintu. Ikimenyetso conyene kigaragaza gukunda Imana ni uko hari ivyo uheba ku bwayo, kandi nuko uvuga ngo Mana byose ndabyiteze kuri wewe. Ubwo ndababwiza ukuri, no mu bantu tumenyereye, iyo umuntu ushobora kugufasha ikintu gikomeye utari ushobora kwikorera, uwo muntu icubahiro aragitwara, uramwubaha kubera ikintu ico yakoze. Ariko Imana yakuremye kandi ikarema n'abantu bashobora gukora ibintu mu buzima bwawe, turibagira ko ariyo turondera ko ubufasha. Sinzi ico ukeneye gufashwa kuno munsi, ariko ndazi ko bamwe muri mwebwe hari amanimero y'abantu mwabitse kugira ngo nihagera ko ukeneye gufasha murondere kandi wihuse. Rimwe na rimwe ndabizi ko ashobora kugufasha, ariko ndazi ko kenshi bimunanira kubera iki atageze. Nashaka kubibira ibanga, dufise Imana izi ivyo ukeneye n'ivyo ukeneye, ariko kandi iki ugomba ko gisumba ibindi ni ukwiyizigira ukavuga ngo Mana nshaka ko wewe ukora ubuzima bwanjye. Ariko ivyo biragusaba ikiguzi, ko rimwe na rimwe abo bantu wari witeze ko bogufasha uzobanza ubibagire, ndetse n'inimero zabo zikure muri telefone yawe, kugira ngo by'ukuri umenye ko Imana nayo ushobora gukominikana nayo n'igihe atanumwe ariko arakora. Ariko kandi Imana iragomba ubucuti bwawe nayo, kuko igituma abo bantu barondera kugufasha nuko ari ubucuti mufitaniye. Mbega Imana yawe yo gute? Imana iragomba ko ubucuti bwawe nayo ubwubaka. Mbega ubwubaka gute? Ukeneye gufasha ku Mana, icambere no kubwira no kubanza kwakira Yesu Imana mwiza mu gihugu bwawe, kuko Bibiliya bitubwira neza ko ari we nzira. Inzira y'ivyo ukeneye ku Mana ni Kristo. Naco gituma iyo dusenga mu izina rya Yesu Kristo. Muhejeje kumwakira, ico usigaje naco ni ukumenya ijambo no kurisoma, ukagendera mu kuri wamaze kumenya. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ubwoko bwanje bishwe no kutamenya, hari ivyo we Imana ikurekurira mu ijambo ryayo utaramenya, uno munsi ntavyuzi kandi nta n'ivyo ugenderamo. Nico gituma iyo ubonye ku rugi handitseko ngo danger, rimwe na rimwe abarundi turabizi, hari imbwa ikaze ushobora gukorako canke ngo winjire utaronse uburenganzira. Rero no mu ijambo ry'Imana hari ivyo utaramenya uno munsi kuko utarasoma. Rero ndetse n'ivyaha dukora kuko tutaramenya ico ijambo ry'Imana rivuga, ariko kandi mbere hariho n'ivyo dukora turi ku vyaha atari ivyo kubera ko tutazi ico ijambo ry'Imana rivuga. Urambabarira mvuze vyinshi, ariko nashaka kugira ngo Yesu aragomba ko murondera kumufasha. Uragwaye, bwira Yesu aragukiza. Urashonje, bwira Yesu arakugaburira. Uraremerewe, bwira Yesu arakuruhura. Numva nifuza ko tuzobandanya kuganira ku bintu bitandukanye, ariko uno munsi ndagomba kubwira ngo ubufasha bwawe uronderere ku Mana. Nivyo Imana izokoresha abantu, nivyo Imana izokoresha na ba bandi nyene wifuza ko bogufashije, ariko Imana ishobora gukoresha n'ibindi. Haleluya. Imana ishobora gukoresha n'ibyo utari witeze ko yokoresha. Nico gituma ndabwiye ngo ntushire umutima wawe kuwo gufasha, shira umutima kuyo gufasha n'Imana yaremye byose. Mwarahezegwe cane. Nizera ko umutima wawe no musari ico wakiriye muri nyigisho. Yesu aguhezagire kandi agukomeze kurondera kumumenya no kuba mu ijambo ryiwe ku munsi. Aha ni kuri Top Jesus TV, sangiza abagenzi bawe. Yesu aguhezagire. Uri umuntu w'igiciro gose. Amen.